Mata upu e 5. O le malaia e o i Papelonia. O le afionga na fetalai mai ai Jehova ia Papelonia ma le nuu o Kalitaia. Na au mai e le perofeta o Jeremia. Ina ta watu ia o tau i antunu. Ma whailo atu ai. Si i lunga fo ili tanga vai. Ina whailo atu ia. Au wale natia. Iau tau whape atu. Wa ea Papelonia. Ua whaamaina pele. Ua matautu ia me rota. Ua whaamaina o na tupua. Ua matautu ia na tupua. Awai aluae, e tau mai ale nuu ai le tu i matu. O le na te whaialo na lau ele ma whaatafunanga. Ele ai fo i se no fo ai. Ua sosola tangata ato mamanu. Ua lato wo. O na o na po. Ma le nata usanga. Ua fetalai mai Jehova. E o mai ele whanau ngā Israel. O i lato ma le whanau ngā iuta whaatasi. Lato te whetangisi whanau mai. Lato te oane masa ili ia Jehova lo lato watua. Lato te whesili le ala isiona. O whaasanga mai i nei o lato mata. O whapea. I nao mai ia. Se i whaatasi atu i tātou ia Jehova i le whenga e whaavavau. E le ngalo lava. O lo unu ua se lafu mamoe ua se i latou. Ua whaasese ina i latou e o latou leo leo. Ma latou whaaliliuina i latou i le atu maunga. Ua latou whewa i lea maunga ma lea maunga. Ua ngalo ia i latou le mesa latou ta o oto ai. O i latou umana maua i latou. Ua latou aina i latou. Na whaiane foi o e na sawa mai ate i latou. Ma tau te le no fosala. A ua latou wanga sala i a Jehova. O le mea maua i le a miotonu. O Jehova. O le whaamoe moe o latou tama. I nā sola ia ai totonu o Papelonia. Ma o atu ia na le lau ele o Kalitaia. Iau tau whaapei o tipoa i luma o le lafu. A ua whauta. O te whaosoina. Ma ave ina ele whaapotopotonga o atu nuu te tele mai le nuu i le tu i matu. E tau ma Papelonia. Latou te sauni uni e tau maia. E a ea fo i o ia ai le nā mea. O latou ufana i pei o ufana le tua poto. Wa le fo i fua mai. E fai fo i Kalitaia ma vete. E malili ato umbo e vete o ia. Ua fetalai mai ai Jehova. A wana utou fia. A wana utou oli. O utou na vetea lo utofi. A wawa utou oso e pei o le povi fafine i le vau. Ma utou tangi e pei o solo fanua malo losi. E matua malo o utou tina. E maasi e silava le na whana wina o utou. Fauta, e whaile nu au pito muli ma vau la fulafua. Manu nau mati, matoafa. E le aina ia ona o le toa sao Jehova. Ai whaatafuna ina umalava. O ilato umo e ui ane i Papelonia. E taitasi maofo, mauisai o na malauma. Ina sauni unia o tau e tau ma Papelonia i o naitu uma. O utou uma o e lolo au whana. Ina whanawhana atu ia, i ate ia. Awa nei tu uni u whanawhana. Awa wananga sala i a Jehova. Iau tau alalanga i ate ia i o naitu uma. Wana tu ina mailo na 5, o pa u o na whaavae. O solo ia o na pā. Awa o le tauwi masuile nei a Jehova. Iau tau i atu i ate ia. E pei ona whaia e ia, ia whapeo na utau whaia i ate ia. Ia wawai ese ina i Papelonia le lulu saito. Ato fo i ma le tango i le sele saito, i ona po le sele selenga. Latou te taitasi ma li liu ilo na lava nuu. Latou te taitasi fo i masola ilo na lava lau ele, ai luma o le pelu sawa. O Israelu le lafu mamoe. O ia ua whaata ape apeina. Ua tulia o ia e leona.
o le na mua I ai ia te ia, o le tupu a suria lea, a o le muli muli, o le nei tupu o Papelonia o Nebukanesa lea. Ua pangungu e ia o naivi, o le mea leo lo whapeo na whetalai mai ai o Yehova o au, le atua o Israel. Whauta, o te tawi atu I le tupu o Papelonia malona nuu, e peo na o tawi atu I le tupu o Asuria. O te whafo isia Israelu le mea na ia mawai, e ai o ia I karamelu ma vasana, e ma ona foi o ia I le maunga o Efaraima ma Kiriata. O na ona po, ma le nata usanga, o whetalai mai Yehova, e sa ili ai le ami o le tonu wa Israelu, ai le ai, sa ili a fo ianga sala yuta ai le maua. A wau te whaamangalo ina atu ia te ilatou, o e ua whaatoto e ina iau. Ina alua e ia I le nuu, o Merataimu, e tau maia. Ma e ono nofo I pekota, ia e whaatafuna ina mamatua wha umatia, o muli muli atu ia te ia, ua whetalai mai ai Yehova. Ia e whaia fo ia e tusa ma mea umana o whaia tuai ia te oe. Olo o le nuu le vava o le taua, ma le olo pala ina e tele. E, wangawia manutilili ia le sa mala o le lalolangi uma. E, ua avea Papelonia ma me ofo ai ia tu nuu. Papelonia e, ua autu le mai leimo oe, ua mawai oe. A ua e leiloa, ua maua oe. Ua pu e foi, a wa na e si I le taua ia Yehova. Ua tatala ina e Yehova lana mea e te ua ia upenga. Wana au mai ia upenga o lona tuasa. A wao le ngaluenga le na ua ile li o Yehova o au le nu o kaletaia. Ina o mai ia te ia ai mea upito mamau. Ina tatala ina ia o na fale tu ai me e ai. Ia utau whaafaupu e ia te ia pei o whaupu e ngā saito. Ma matua whao matia o ia. Awane ia ise me totoe ia te ia. Ina whao matia ia o ana povipo a tānoa uma. Ia lantou o ifo ia fasia. O ita alofa ia te ilatou. A wā o mailo lantou waso. O na po e tau iai ilatou. O le alanga o e wasosola ma ua sao ai le nu o Papelonia. E tau atu isi ona le tau I masuia Yehova lo lantou watua. O le tau I masui o no na malu malu. Ye whaala e au ye whanawhana u e tau ma Papelonia. O I lato uma o e lolo u le au whana. Ye utau tō la wapi e vangavangai ia te ia. Awane ia I se sao. Ye utau tau iatu ia te ia. E tusa mana ngā ruenga. E peo mea umana ia whaia. Ye whapeo no utau whaia ia te ia. A wā ua wha maua lunga o ia Yehova. Le pa ia o Israelu. O le mele pa uai o na tau lelea I o na malae. E whano fo I le lava aso o na tangata tau uma. Ua whetalai mai ai Yehova. O oe nā le ua wha maua lunga. Whauta. O te whaia o e mo ufili. Ua whetalai mai ai lea lii o Yehova o au. A wā ua o mailo waso. O na pou te tau ia tuai ia te oe. E tau suai, ma pa ule ua wha maua lunga. E le ai fo I se na te whatu lai ia te ia. O te whaamuina le afi o na ai, e susunu ina ai o na itu uma. O loo whaapeo na whetalai mai o Yehova o au. Na sawa ina whaatasi le whanau ngā Israelu ma le whanau ngā Yuta. O I lato uma e na avea I lato o tangata o taua. Na lato ta ofi maui ante I lato. Wa lato le ma whawhai o na tuuina I lato iao. E malosi le na te tongi o la ina I lato. O Yehova o aulo na suafa lea. E matuafa ia e ia la lato whinaunga. Ina ia whaanofo fi le mu ina ia le lalolangi. Ia whaangatete ina fo I e ono nofo I Papelonia. Ua whetalai mai Yehova. E ole pelu ia kaletaia, ma e no nofo I Papelonia. Ma ona alii, ma ona tangata popoto. Ole pelu I e pepelo, e whaavalea fo I lato.
O le pelu i ona toa e matatau ai fo'i i lātou. O le pelu i ana solo whanua ma ona kāriota. Ma tangata ese uma o tonu ia te ia. E avea fo'i i lātou ma whawhine o le pelu i ana oloa. E vetea fo'i ia. E o le vevela i lona vai, ona matea i lea. Awa o le nu'ulava leo tupua ua tā. Wa lātou mita vale fo'i mea matautia. O le mele no nofo ai manu fe ai o le vau. Fatasi ma ai e mawai fo'i ia ena. E le toe ai nā e whaavavau. E le mawai lava se tasi i lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E pei o le whao matia e lea tua o so toma makomoro. Ma e na lātou tua oi. O lo fetalai mai ia Iova. E le nofo ai se tasi e le mawai fo'i se atali o se tangata. Whauta. E au mai le nuu ai le tū i mātū. O le nuu tele. E whaau so ina fo'i tupu e toa tele ai tūlu inga o le lalolangi. Lātou te ule au whana ma le tau. Wa sawa i lātou. Ma lātou le alolofa. E taalili o lātou leo e pei o le sami. Wa lātou tie e solo whanua. O sauni uni e pei o tangata e o i le taua. Ina ia tau ma oe. Le tama whawhine a Papelonia. Wa whaalongo le tupo o Papelonia i le tala i ate i lātou. Ona vai e i leo na lima. Wa maua foi o ia i le puapua ngā. O le tinga foi e pei o se whawhine o le a whanau. Whauta. E alua e o ia e pei o le leona ai le matango fia o Yoritana. I le mea malosi e mawai. E au te whaoso i ante i lātou i e whaavave o no ese i ate ia. E pei o le e mo le mata. O ai foi le tangata filifilia o te tofia e tau maia. A wampo o ai ea e tusa mau. O ai foi e a tofa ni aso i ate au. O ai foi le nale o leo mamoe e mawhai o na tū i o uluma. O le mele i au tau whaalongolongo mai i le pule Jehova ua ia pule ai i a Papelonia. Ma ona mawhauwhonga ua ia mawhauwhau ai i a leanga ai le nu o kalitaia. E moni, e tō sina i lātou e le au pito i titi o le lafu mamoe. E moni, na te whatafuna ina i o lātou lunga le mea e mawai. O le taalili ina ua maua Papelonia. Wa lulu ina ai le lalolangi. Wala ngona fo ile alanga inu ese.